Wes. Halo guys, selamat siang. Masih dengan kita LL Alabama ini ya. Ini mau review mesin gulali tungku cor jumbo. Ini yang mau kita kirim ke Amplas. Nah, lokasi kita di Kabanjai sama di Jawa. Ya, ini proses. Pertama masukkan dulu gulanya ya guys, baru diputar. Kasih minyak goreng sedikit, nah biar nggak lengket itu ya. Ya, tunggu proses keluarnya. Selain mesin harum manis, kita pun juga ready mesin popron. Nah, ini mekanik kita ini guys ya. Ini langsung pengrajin nih guys. Nah, itu masih ada banyak mesin gulalinya. Nah, ini tunggu bentar ya guys. Bentar lagi keluar. Modal sekali untuk seumur hidup. Nah guys, udah masa kini yang sangat menjanjikan sinar manis. Ya ini guys, enak-enak. Joki kita nih ya guys. Nah, ini joki kita yang mau mempraktekkan kayak mana. Nah, ini udah mau keluar guys. Itu kebesaran guys, baru dikecilkan apinya. Ini untuk pengaturan api regulator. Motor. Sudah mulai keluar cawang ya. Sering bagus sekali ya guys suaranya guys. Nah, ini
montir-montir kita nih guys. Masuk. Oke, masuk ya. Kering sekali keluarnya guys. Ini joki-joki andalan ini guys. Sudah bertahun-tahun dia memakai, dia bergelut di usaha gulali guys. Jadi mesinnya sangat terjamin. Keluarnya sangat kering semriwing. Yang mau order silahkan. Datang ke lokasi kita di Sumatera Utara ada, Jawa pun ada. Nah, melayani pengiriman seluruh Indonesia. Piye ke sibuk? Gini bosnya ana pelantik 15 bal, cuma tulisane amo. Juga yuk. Yuk rada sore ra apa-apa. Ngene bosnya. Besok Jumat tutup pabrik sih. Iya sih. Ayo. Jadi nak sesok iso, nak sesok. Ini biasa kayak review mesin aromanis. Yang sampai kualan. Belajar, ayo. Mau. Nganu Pak ya. Aku tak telepon iki lagi anu ya. Lagi. Nah, yang ikat sampai kewalahan guys ya. Ini pengikat. Pengikat. Joki pengikat apa ini? Master ini. Ini master semua ini guys. Nah, keluarnya sangat kering sekali, bagus. Yang mau order silakan. Ini guys, plastik Alabama, keren. Keren sekali Alabama ya. Bagus. 1 menit jadi 1. Cocok, 1 menit 1 ya. 1 biji jual 10.000. Nah, modal sedikit untung berlipat-lipat, banyak sekali. Ini untuk mengatur pengapian nih guys. Regulator. Kalau kurang besar dibesarkan sedikit, kalau kebesaran dikecilkan sedikit. Ayo masuk. Nah, sebelum dikirim dicoba dulu, dites. Oke, masuk. Nah, bagus. Bagus sekali. Nah, ini dicoba yang terakhir ya. 1, 2, 1, 5, 6.
teman-teman.